Beth sy yn y basket siopa, y basket siopa, y basket siopa. Beth sy yn y basket siopa, dewch i ni gael gweld. Oren sy'n y basket siopa, y basket siopa, y basket siopa. Oren sy'n y basket siopa, rhywbeth neis i dim. Beth sy yn y basket siopa, y basket siopa, y basket siopa. Beth sy yn y basket siopa, dewch i ni gael gweld. T-shirt sy'n y basket siopa, y basket siopa, y basket siopa. T-shirt sy'n y basket siopa,